Babbaxxitino ogimmate handaarinni qajeelte fultanno qajeelaano ikkadimmansa buuxantannohu keenante sa'uro calla ikkinota qoqqowu tekiniketenna ogimmate qajeelshi sayinsenna tekinolojete biiro xawissu. Biiro tenne xawissinohu qoqqowu ogimmate dandoo buuxo ejense 2013 maarote diri loosu jeefishshinna 2014 maarote diri loosu mixo aana haja la'annonsa bissa ledo hasaawa assitu yannaraati. Indiriyaas Beqqele. Ejensete loosu jeefishshinna mixote hasaawi aana leellinohu qoqqowu tekiniketenna ogimmate qajeelshi sayinsetenna tekinoloojete biiro sooreessi kalaa Ashshaagire Jemberehu assino hasaawinni, haranchonna mereerima yannanni babbaxxino rosunna ogimmate uurrinshubbanni qajeelshine fushshinanni qansooti uminsarano ikko dagate uytanno owaante ikkado ikkasenna hooga buunxannihu ikkadimma buuxxanno ejensenni buuxanturo calla ikkinota xawisino. Qajeelshine fushshineemmo qansooti Ikkadimmansa ikkadimmate mereershi keenama dandiite ikkado ikka dandiituro callaati. Sai diri laate dandiinanni gari qoqqowinke giddo qajeelshinoommo rosaano giddonni keenante ikkado ikka dandiitino rosaano leyana lee angaati. Maati kuni leellishaankehu yinummoro Baklooge loosa hasiissaanketi sajjiina shoole anga ikkitaoti nootaati leellishshankera dandiitanno. Ledoteno kalaa Ashshaagire, shiqqanno riippoorte kaima assatenni woyyino looso loosate hasaawunni kaajjinshe fula hasiissannono yiino. Sa'u yanna noonke bolbolle, noonke foonqe hiissine wonsha hasiissaanketata kayi 2015 maarote dirira shiqqawo loosu mixoyi seekkine kaajjinshe hasaambe tenne xaambe fulleemmota ikka hasiissanno. Mixote jeefishshi riippoorte garinni babbaxxitino ogimmanni qajeelte fultannori mereerinni xibbunni layina lee anga calla ikkadimmatenni keennoonniha ikkanna gattinori sajjiina shoole anga ikkadimmanniwa iillitinokkireeti. Qarru kaimi rosatenna rosiisate mereero noo laanfe, rosu uduunnichinna islanchu rosi tuqishshi anje boodunni kullannireeti. Qoqqowu giddo honsayina shoole addi addi ogimmate handaarinni Kiirotenni haammatu qajeelte fultinorira ikkadimmansa buuxate keeno assinoonnita Qoqqowu Ogimmate Dandoo Buuxo Ejense Dayrektere Kalaa Kanchuli Kambew xawisino. Tenne honsayina shoolu ogimmate daninni settayina settu kumi ali manna qajeelsha unoommo. Harancho yanna qajeelshaanonna qaddo baatto loosidhe galtino mannooti keeno mitteenni xaphi assinummoro honsayina lamalu kumi ali manna sai diro keeno uynoommohaati ikkanno yaate. Qajeelaano keenantolla ikkinnina dandoonsa hasi'noonni deerra iillinoonnikkihura qajeelsha uytanno uurrinshubba kaajjite loosa agartannota coyi're, 2014 maarote diro ejensete giddo woyyino looso loosate mixi'noonnitano xawisino. 2014 maarote dirira keenonke islanchimma baxxinohunni agarsiisate islancho ikkitino keeno keenamaanote aa, islancho ikkitino owaante uurrinshanke widoonni diriirsa, hajo hasidhe daggo hajamaanonkera lifixxino owaante aa, baxxinohunni kayinni islancho ikkitino keenote owaante keenamaanonkera aateeti uminke mixo. Layinkihunni, hajo la'annonsa bissa ledo qinaambe loosatenna keenote mereershinna keenaano hattono keenamaanote xuka woyyeessa mixote illachaati. Barraho mootimmate ikko hallanshunni qajeelaano qajeelshiishshanno uurrinshubba shiqqino loosu jeefishshi riipoorte kaiminni mittu mittunku noo deerra buuxxe affanno assitinonsata kulte, 2014 maarote diro ikkaddanna ogimmatenni addaxxinanni guuta qansoota kalaqate kaajjite loossannota xawissino. Ninke fayyimmateno ikkito babbaxxinori tekinikete qajeelsha uytanno uurrinshubba deerrinsa mama nooro fiite affinoxa. Hakkuyi daafira uyinanni hee'noommo qajeelshi konni aleenni kaajja hasiissanno gede, islanchimma gariha ikka hasiissanno gede, baxxeewo illacha tunge loosa hasiissanno gede sokka sa'e uyitaati noonke. Keename umosi afi'rinohu, keename umosi dandoosi afi'rinohu Ga'a ayeewano mare kaeentinni, hiitteewa mare kaeentino gobbate giddono ikko gobbate gobbaannino hakkuyi rosino rosino ogimmanni danchu gari looso loosate heedhaosi wolqa kaajjado ikkitino daafo tenne akkawara noo tenne qooxeessira noo lao kaajjinshe ka'neentinni loosa hasiissaate. Ogimmate dandoo buuxo ejense techoo barra uyitino woy qixxeessinoyi bare lowo geeshsha danchate. 2013 maarote dirira loonsoyiha loosu rippoorte shiqishate hattono laafu midaadi ikkaanni no techo la'noommo. Hakkuyi aanano 2014 maarote diri tenne laafa midaatooti yineemmoha fiine injeessine biifinse ka'ne loosu giddora e'nammora qinaamboommo gedeeti la'noommohu. Delta yinanni sayikki dambali Covid tonahonse koroonu vayrese taraawo mannu lubbo aana jawa gawajjo iillishshanni afantannohura dagoomu deamatenni fule qoropho assa hasiissannota Sidaamu qoqqowi mootimma fayyimmate biiro egensiissu. Biiro Covid tonahonse vayresete kittiwaate tuqishshanna haaru garinni danasi soorre dayino Delta koroonu fayya daga gargadhitanno gede xawishsha uytino. Akaalu Xilahun. Biirote layinki sooreessi kalaa Balayne Baqqalehu, koroonu fayya kalqeteno ikko gobbankera kalaqantu kawa miinju, dagoomittenna polotiku mitiimma kalaqqanni leeltanno yee, amadamanno manni kiiro lexxitanni dirritanni leellasenni dagate mereero deama kalaqantanni afantanno yino. Qoqqowu deerrinni muli aganna kawa vayiresetenni amadamannonna reyaanno manni kiiro lexxitanni nootano kalaa Balayne xawisino. Hamilenna Ginboote aganiha bande la'nummo ikkiha ikkiro, Hamile agani giddo onte xibbenna honsayina lee manna buuxo assinoonnihu giddoyi lemiina sasu manchira calla giddonsa xisso noota badate dandiinoonni. Koye xa hee'noommo agani Naase agani giddo noota la'nummoha ikkiha ikkiro lame kume nna lemiina sette manna buuxo assinoonnihu giddoyi shoolu xibbinna lemuu mannira tini fayya leellitino. Hamile aganira wona yeemmohu lemiina sasunku lowo geeshshi xissorano reqecci yiikki fulinoha ikkanna xa hee'noommo yannara wona kayiseemmo kiiro anganke lowo geeshsha xissote reqecci yiino manni no. Lubbamino mannino koye hee'noommo aganira kiirote lee ikkanno manni lubbaminohaati ikke leellanno. Sayikki dambali koronu vayirese Delta yinanni Kovid tonahonse vayirese taraawonni batinyu manni amadamanninna reyaanni leellanno yee, vayirese gargarate worroonni hayyo garunni loosu aana hosiisa hasiissanno yino. Vayirese tini yanna yannantenni akatase soorritanni dagganni nooha ikkanna xa sayikki doyicho giddooti daganke reqeccitanni noohu. Gobbanke Itophiyahono tini vayrese leellitinota Itophiyu Fayyimmate Ministere xawo assitinohaati ikke leellanno. Wiinamuyi haammata manna amadate akati noo vayreseeti. Wole ragaanni amaddurono lubbamawo gede asse sayisate mitte lamala giddo xibbunna tonaa settu manni tenne vayrese gobbate giddo lubbaminohaati ikke leellanno. Ninkewano dange la'nummo ikkiro tenne ledo amadaminohunni lubbamino manninna buuxo assinoyi manninna hikkiminnu owaante adhara dayinoha wole xisso wole fayyaati yinanna haa'ne la'nanni hee'noonni naamuninni bande la'noonni mannaati. Xa kuni lubbame lubbamaawa hige marayi noohu kiritikaale woyinim lowo geeshshi xissora reqecci kae leellayi noohu qorowishshaho wodhini hayyo loosu aana hosiisate ledo amadantinohunni noo mommoddo hala'lado manna lubbamaawa sayisse uytayi nooha ikke leellayi nooha kaima assatenni techo barra Sidaami dagoomi qoqqowi mootimma lende dagankera kaajjado dhaansa sayinsammora banxeemmoti umikkihu gargarooshshu hayyo loosu aana hosiisa hasiissanno. Umi doyichonni vayiresete taraawo ittisate uyinoonni kittibaate adhitinnokkirino ikkito adhitinnori woraddate baalawa tuqinsoonni daafo deerru deerrunku afantanno fayyimmate mereershuwara leelte kittibaate adha hasiissannotano huwachishino. Xibbu kumi kiirranni manni umi doyicho kittiwaate adhino garaati noohu. Xa hee'noommo yannarano tini vayirese xa dagginotino kittiwaate adhino manninna adhinokki manni woyte roore ayirritanni noohu horonta kittiwaate adhinokki manni aanaati. Lubbamawo gedeno assitanni noohu kovidi kittiwaate adhinokki manni aanaati. Tenne ledo amadaminohunni xa hee'noommo yannara kittiwaatete xagga baalante Sidaami giddo heedhanno woradda nna fayyimmate uurrinsha iillinshoommo garaati noohu. Baalante dironsa ontayina ontuyi layina shoolu diri geeshsha noohu badooshshu nookkiha meyaa labbaahu tee kittiwaate xisso heedhosi hooggosi wole kittiwaate adha dandawo. Wole kayi tonaa settu diri kayise ontayina shoolu diri mereero noohu xisso aanaho noosihu yaano giffiite mundeete xiiwo, sukkaarete xisso, kaanserete xisso, mulu xisso, woleno hikkiminnu ogeeyye lowontayi dhibba gargarate wolqa dirrite ka'e leellitawo leellishshawo yine ka'ne bandoonni fayya xisso harunsayi noo manni baalunku HIV, Eedse, TB ikkara dandawo wole xissono togootera reqecci yee noo manni baalu tenne kittiwaate tonaasette diro ale geehu udume adha dandaannota. Aananno dirinni dagate islancho fayyimmate owaante shiqishate loossannota qoqqowu fayyimmate biiro egensiissu. Biirote dhibba gargarate handaari sai diro loosu gumulshi keenonna 2014 maarote diri mixo aana hasaawa assini yannara xaaddino rakko taashshatenni aanino haaru dirinni dagate islancho fayyimmate owaante aate loonsannita biirote layinki sooreessinna handaaru massagaanchi kalaa Belayne Beqqelehu xawisino. Uurrinshubbanke fayyimmate owaante uuytawoti koye albaya uuytayi hadhawo gari ikkikki beteley fayyimmate ekisteenshine pirogiraamenke kaajjado ikkitawota assate umikki dirimi fayyimmate owaante uuytawo uurrinshubba hospitaalubba, umi dirimi hospitaale, fayyimmate xaabi, fayyimmate keelli haaru garinni sasewa bande tantannoonni. Hakkoye garinni owaante aannoha assine ka'ne hara hasiissanno. Gargarooshshu ragaya uuneemme owaanteno lifixxinotanna worroonni timo gana dandiitawota assine ka'ne ha'nayita, wole ragayi gargarrayikki fayyano hattee likkenni balaxo balanxe ka'ne bandayi ha'nayi harinsho kaajjitawo gede assine ka'ne ha'nayita baalunkura ikkadimmate isilancho ikkitino fayyimmate owaante uuneemmo yine ka'ne mixi'noommo mixo jeefisiisa dandiinanni garinni. Ripoorterichinke Tekaane Tesfayehu odeessino garinni wo'manti fayyimmate maate tenne mixo gumaamimmara uminsa qeecha fula hasiissannotano sooreessu buuxisino. Daganke Sidaami daga roore fayyimmate owaante uynanniti dagate millimilloyi uynannita ikkasinni fayyimmate ogeeyye, fayyimmate ekisteenshine loosaasine yitawota macciishshitine owaante adha hasiissanno. Owaante uynanni uurrinshawa daa hasiissanno. Gargarre ka'ne hoo'lineemmo fayya gargarre hoo'linanni, balanxe fayyimmate uurrinshubba marre towaaxxa hasiissanno garinni towaaxxinanni, konne diro worroonni fayyimmate handaari timo jeefisate deerru deerrunku noo wolqa rosinohu rosinokkihu qeecha fula hasiissanno yitawoti kaajjado sokka heedhanno. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Odootenni ledo'ne keeshshummate Anamelo Worqu Risote. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.